This is the island which is in the north of Japan. I don't think I'm ever gonna get tired like seeing this beautiful sea, this beautiful scenery. Just like if you waking up and seeing this beautiful mountain like behind me. You can feel a lot of different things that you cannot feel in just the Kyoto or some Tokyo city. We hope that those interested in the culture of Kyoto and those intrigued by interacting with islanders who coexist with the nature of Rishiri Island will come and visit. If you want to experience a new way of life, if you're interested in Japanese culture and if you like nature, definitely. 石富士にハーハー言いながら登ったりして今すごい思うのはなんか達成感があるなって思いました。今後の人生を考えようとでここにちょっと聞いてて今の人を関わりたいし人生が一度だけなんでたくさんなやりたいことを全部やりたい。私はその前はずっと仕事をしてたので今は本当に学生時代に戻りたいな感じと思います。島の人と座談会交流をして課題を聞いた上でそれを解決できることを考えたりとかもっと大きな日本世界のことを考えるそういう時間も設けます。ワークショップっていうのがサマーキャンプ中にあってそれがあったことで普段大学の友達とはしないような会話までキャンプに集まったみんなとすることができて新しいことを発見することもできるし、今まであった興味っていうのを何か広げるっていう点でもすごいいい経験でした。These days, I've gotten to know a few people here that I would have never known otherwise, and I got to know their history, and it was real nice. In 10 years, I hope to turn Rishiri Island into a gathering place for young readers from all over countries around the world every summer.